Bapak Duduk. Bagaimana anak? Kamu bela aja ngomong dah. Pak, padahal saya udah berusaha sekuat tenaga, saya ngelawan anak buahnya masih kuat. Giliran pimpinan ya gitunya mah nggak mungkin dia jadi pimpinan kalau ilmunya sedikit. Lah, pimpinan mah apa ada yang akalnya segala ngeliat lokasi lah. Segala mau dadar panggung lah. Iya, supaya gampang jalannya mobil. Supaya gampang. Tahu-tahu bayaran udah tinggal dikit. Pimpinan bang kita yang gitu tuh. Udah kayak kenjon. Iya. Ada pimpinan yang minta pajar sampai seminggu dua kali. Ya namanya pimpin. Iya, wajar namanya pimpinan mah. Jadi anak gak sanggup, gak kuat, Pak. Cepot, nyerah, Bapak. Mundur, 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 mundur. Jadi maksud Bapak biarin Bapak yang lawan. Emang bini Bapak. Iya, Om ya. Dianggap Bapak teh tua kejemur, ompong kegebrok. Ini mah laki-laki nih. Nah, mundur. Kita lihat ini aki-aki buatannya. Ingin tahu ya. Emosi mah masih ada. Ini di rumah aja lah kalau bininya diambil orang juga. Pengen tahu. Ya. Bapak jadi mau maju. Iya, anak mundur, mundur, mundur. Pot. Oh, Ah, tiba bentaran udah tidur. lah iya. Biarin boleh tinggal aja dulu. Pasti berawang aja. Bapak kemana, Daula? Bapak sama menemui musuh. Ayo kita lihat, Pak Reng. Kita lihat Bapak kita kira-kira mampu apa enggak hadapin ini musuh. Mangga. Ya siapa cuma gitu-gitu cuma bininya ada yang ngerebut pasti emosi. Ya kalau yang kita saksiin Bapak kita. Bapak orang sebelah sana mau bikin sawah, Bapak. Tenang. Mondar mandir. Thank you. Habis. Thank you. Lawan penjahat, Pak. Ini ngapa jadi nongkrong begini? Segala sesuatunya juga kudu kita pikirin atuh ya. Kalau emang kira-kira kagak berani mah jangan atuh, Pak. Apa kita terima duitnya? Dasaran kalau emang kita punya duit mah perempuan atuh. Iya. Asal mau kalau kita punya duit mah, siapanya kagak mau, siapa lagi orang lain ngomong kita keburu keburu duit. Iya. Menurut anak, Bapak mau ngeramalin ajian kentut perwila. Coba. Pemirsa morok buat kentut. Ajian apa, Pak? Kentut perwila. Baginda, ajian kentut perwila masa jangan sepiring perwila. Si Jangan kentut tukang goreng. Makanya mundur atau mundur. Takut nanti anak kena imbas ilmu. Kentut tukang goreng mah tadi osing kabur. Kentut di lain mah kentut tukang gong. Iya dia mah. Kentut bapak mah maju. Iya dia mah. Tukang gong kentut yang udah pulang. Mending we osing apa bau amis banget. Ki Lurah Semar meramalkan dia punya ilmu ajian kentut perwila. Jinanda kuma pradakya kuma tekaji. Sinanda kuma pradakya kuma tekaji. Kuma tekaji. Bapak pantatnya lagi dirodokin. Iya. Kentut Pak, kalau emang nggak pengen mah susah. Belajar. Sekarang perutnya didodokin. Udah kayak sinasan kuat. Saya bantuin, Pak. Keluar keluar buruan. Kalau keluar. Kalau nggak keluar, bapaknya mati. Saya dua kerja kuat, pengaruh mulas kok. Iya. Udah mundur, anak, mundur. Sampai Nyepati Jarmenijan maupun Senopati karasa. Ayo, karena satu lawan satu, satu lawan dua. Lagu apa itu, aki-aki? Nungri. Keluarnya kentut perwilat Kilura Semar Badran layaknya baunya 1000 kali bau kentut tukang gobok. Wah. Kakang mabok, Kang. Waduh, benar-benar sakti Kilora Semar Badranaya. Sekarang mah kita balik aja nih. Balik ini hari mau balik bayar. Kan biasanya ke hiburan jam 12, wayang mah kalau belum jam 5 aja penting. Kemarin saya nonton wayang di sono jam 1 berhenti. Itu mah karena rame. Kalau ini nggak tahu. Si kakak sih. Karena mau begini, tarik mundur pasukan. Maksud kakak? Kakak nggak bakal balik sebelum Warasunti lagi ke bawah. Caranya bagaimana? Kakak mau culik Warasunti lagi. Tarik pasukan, bawa balik ke negara ini musik. Apa enggak balik dulu kan? Pan di rumah ada lagi ada keramaian. Tenangin, bantu doanya supaya kakak bisa ngebawa Warasunti lagi. Sebab kakak punya ilmu ajian halimunan. Maksudnya ajian halimunan, jangan lagi sifatnya Semar, anak-anak Semar, seluruh negara Amarta nggak bakal bisa lihat kalau diijabah pada Yang Maha Kuasa. Oh, jadi kakang teh mau ngeramalin ajian halimunan. Iya. Coba uji dulu kan. Baik kalau ada kemajuan, coba kalau kagak. Baik, kakang bakal meramalkan ajian halimunan diri kakang. Patih yang melihat meramalkan ajian halimunan. Menurut cerita ajian melihat nggak bisa dilihat pada patih Kalasakti karena kekuatan ajian halimunan yang diramalkan patih yang melihat. Oh. Kak, kakak, kakak di sini. Ah. Di mana, Kak? Ini kakak belakang rai. Wah, benar nggak kelihatan. Manji. Ya, mantap. Coba nanya yang lain kali, Kak. Nanya kali tuh. Oma, Oma, kelihatan nggak diri aku? Kagak. Oma enggak ngeliat. Kagak ngeliat ya, ge. Sini bakal duit tuh. Iya, dia kalau jualnya berapa? Hanya panjang, lain kali panjang dalam Kali-kali. Kali. Kinoy, kali kinoy. Kinoy? Waduh, kelihatan kan? Noy? Waduh, serem. Suaranya rada gede. Iya, dia mah. Lima rombongannya lain ketahui. Muarep, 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 padiwon, masno. Siwano pisan, siwano pisan. Masing-masing khasnya. Iya. Ciri khasnya beda-beda. Ayo tarik pasukan. Kakang bakal culik suara lagi tangan kiri suara. Tarik pasukan. Menurut cerita, yang mengejar langsung jalannya juga di angkasa. Kebetulan Warasuti Ragen lagi duduk di depan, nyatanya dia punya gubuk. Bagaikan elang menyambar anak tikus. Warasuti Ragen ditarik dibawa ke angkasa pada Patih dan meninggal. Aduh ayah anak bapak jawaran panjang. Ada apa, Pak? Ibu sampean, ibu sampean. Ada apa, Pak? Ibu sampean hilang wujudnya timbang ada suaranya minta tolong. Maila. Nggak disangka apa mungkin ini teh penjahatnya tadi balik lagi. Padahal apa tadi anak dia itu teh Patih Senopati udah mundur dari ini Tegal Karangtumaritis anak bapak. Karena kehilangan bini. Ya. Aduh, ayah. Udah, Pak, kalau ditangisin dia orang udah hilang. Itu emang bagaimana sih? Ibu sampean tadi lagi duduk di depan. Tahu-tahu ada suara tanpa ada rupa minta tolong, bapak longok udah nggak ada. Aduh, ayah. Ya. Sedih banget tuh apa. Sebentar lah, bininya hilang, siapa yang ngeres? Itunya mah hati-hati kagak ketinggalan pantat pisan. Iya, Pak, laki-laki mah biar udah tua begini sama bini ogohan. Yang untel be. Orang bininya muda. Asal dari mana-mana, itu yang dilongok. Iya. Lah masih doyan biar udah tua. Gitu. Pantes udah kagak punya gigi pisan. Coba. Udah tua begini, emang masih kuat aja kan? Aduh, ya udah habis. Sekarang mah begini, Pak. Kita minta bantuan nama Juragan Pendawa Lima. Sebab di negara Amarta ada curug penerang, yaitu Juragan Batara Kresna. Juragan Batara Kresna punya surat Ogan Lopian, jangan lagi sifatnya kejadian yang sekarang. Seminggu yang akan datang udah bisa dilihat sama Juragan Batara Kresna. Apalagi ini belum lama. Tuh, kalau kata Kresna di lor, kata Kresna di kidul kita cari. Jadi nyarinya nggak susah. Sebab udah pasti. Dari nama aja kita mau. Pan dari nama cukup Batara Kresna. Iya, kapan? Paling bahan-bahan. Iya. Dan juga timbul. Namanya Batara, orang pintar. Orang pintar. Keras, artinya keris, keris metancep. Tajam. Nah, bukan nasi goreng. Artinya nak tukang nasihat. Oh. Bukan nasi goreng aja. Bukan nasi goreng. Pas bener ini hari ini. Malu-malu ibu. Bohong, bohong. Jangan, jangan. Saya baru di sini mau bercanda. Bohong, Bang, jangan dianggap bercanda. Wah, macam-macam. Ayo anak, kalau gitu mari kita temuin Juragan Dharma Kusuma, Juragan Bratasena, Juragan Arjuna, Nakula Sadewa. Sekarang begini, Pak, bagaimana kira-kira kalau bapak nggak dibantuin? Umpama bapak nggak dibantuin, ya udah jangan ada yang kita pandang. Negara Amarta kita serang, kita usir para Pandawa, kita rebut negara Amarta, udah mau dijadiin raja. Nah, cocok. Rezeki mah kemana-mana, kita udah tua kali jadi ngerasain kaya, karena kita diangkat jadi raja. Ayo, jangan lama-lama, takut ibu diri sampai masih jadi cilik. Ikut bapak. Tendang Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di Istana Indraprasta kebetulan ada Dharma Kusuma Bratasena, juga Arjuna. Kedatangan Ki Lurah Semar Badanaya yang kehilangan dia punya istri. Mas adik kakang Bratasena. Satria Penengah Pandawa. Pada diri kaula Arjuna, Kakak. Kayaknya kita teh bakal kedatangan tamu agung, Rai. Kula Bratasena hampura, Kakang Kuaci. Duduk dulu ya, adik Kakak. Kaula Arjuna Satria Panengah Pandawa, Kakang Kuaci. Duduk dulu, adik Kakang Arjuna. Banyak dari Sampurun. Buat para inohong masih ada di depan. Para sesepuh bini sepuh ayah. Oh, kararumpul. Urang Jati Asih Kempel. Ayah, ayah. Madep, madep, madep. Karumpul ti para simpatisan ti grup Mekar Jaya, oke, karumpul. Yeay. Ulah jongjon teuing anu nu. Urang kudu ngeling. Insya Allah mah diestokeun. Pasti. Di dunia urang ombak. Pasti kasihan obager. Hamelanggan sarang bintang. Kade naon? Mencugil. Pasaki daerah mana? Awas, sepuh, awas. Jangan cep ayah. Kalau dilongokkan. Insya Allah dimokan. Urang mingguan. Bangun, Neng Nining, bangun, bangun. Komandoran isa denu mana? Abdi kesepian. Bang, bodina badan siap. Siap. Iya. Nu ngarencang komandoran isa nu mana? Ayah Paman Warisan ayah. Ulang gorengan sorangan paman Warisan ujung menteng. Dedeh, dedeh, dedeh. Diri saya. Kumaha? Kepada paman Warisan ujung menteng. Laporan ucapkan. Pamanor. Sekarang besok. Akau, akau, akau. Terus. Awas, awas. Hey. Jadi pintapan harapan Papacan senes lumut. Hari pemarani sayang Bapak nyari Ham. Eh, Bang. Aturan apa mazaki anu mana lain-lain pemazaki dai lain-lain ada Tepas wani. Keningan pemandak pojok menteng lanca berabadi tawaran apa pojok menteng lain-lain keningan pemandak pojok lain bangsa diri pemandak pojok menteng api mah pelayanan pangkalan pemandak pojok menteng deui deui sayang pemandak pojok menteng deui Unuk kuring pemandak pojok menteng deui Unuk kuring paninaki pemandak pojok menteng Aturan kapayun heula pemandak pojok menteng deui Aturan kapayun deui Paipin pojok menteng deui Urilingan geningan Paipin pojok menteng deui Urilingan sisi deui Paipin pojok menteng deui Aturan kapayun heula Paipin pojok menteng deui Aturan kapayun deui Panipin pojok menteng deui Kapayunan. Di batan panipin pojok menteng deui Di batan sewepan panipin pojok menteng deui Kapayunan. Kayu di dama baju Kapayunan. Panipin pojok menteng Kayu di dama baju Panipin pojok menteng deui Kapayunan. Pagaturia Panipin pojok menteng deui Datos namun rahayu Kapayunan. Panipin pojok menteng Maju ke Di depan. batan pagaturia Panipin pojok menteng deui Datos namun rahayu Maju ke depan. Murah tinggal jamling Pamada anu mana Mikang eling ku hariring Sholat jamaah. Pamada pojok menteng deui Mijau kosong Pamada pojok menteng Bong Pamada pojok menteng Haritanya opat Pamada pojok menteng deui Di tahun 60-an Pamada pojok menteng deui Ayana kejalan Pamada pojok menteng Kajol Siti Maning Pasewan. Pamatan busana manekawan serba kapus pikan yang pajrah ing sarwa rukma yang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Rai Mas adik kakang Bratasena sehati karena doa dari kakang keadaan Bratasena sehat tak kurang suatu apapun. Rai Arjuna, bagaimana keadaan Rai sehat? Seperti halnya kakang Bratasena, keadaan diri kaulah sehat tak kurang suatu apapun. Kakang mah ya berarti doa kakang tengah sia-sia. Siang malam kakang berdoa supaya keadaan saudara-saudara kakang juga semua yang ada di lingkungan istana sehat tak kurang suatu apapun. Dari apa sebab? Ya rasa diri kakang sehat adalah nikmat yang tak ternilai harga dan yang patut kita syukuri di hadapan Yang Maha Kuasa. Rai Mas mangga tuh kakak setuju. Yang kedua, makanya saudara kakang kumpulin hubungan kakang teh udah hampir 2 hari ini di dalam pikiran diri kakang yang terbayang dengan Kang Semar, we kakang Semar. Kakang takut terjadi apa-apa pada kakang Semar. Sedangkan lebih daripada 1 bulan kakang Semar tidak pernah datang ini ke istana negara Amarta. Apa Rai Arjuna yang datang ke Tegal Karang Tumaritis atau Rai Bratasena melihat keadaan kakang Semar kalau sehat menjadi soal, takutnya terjadi apa-apa. Sampainya Ki Lurah Semar Badranaya, aeh juragan, kakang Semar ini teh juragan, ampun masuk kakang Semar. Assalamualaikum. Sampai di luar serampang serimping jambu matang. Ini yang di samping tamu baru datang. Masuk dawala, kita disuruh masuk pak. Ayo masuk. Mangga. Ada apa Kakang Semar datang ini di istana? Kebetulan Kakang Semar lagi diomongin pada diri saya, lagi dikhawatirkan. Aduh ayah anak juragan sinuhun juragan. Allah Kakang Semar terbuka juragan Pandawa yang menolong Kakang bisa celaka. Kakang Semar butuh bantuan. Kakang Semar butuh pertolongan juragan Padawalina juragan. Ada apa Kakang? Ngomong yang jelas Mar. Emang sedih dari tadi. Dan mulai malam memang waktu main di RRI Jakarta malam kan di sono kita udah sedih bapak kita. Nangis. Bukan gak kebagian duit, duit udah dipegang banyak bocah gak keluar pisang. Aduh ayah anak, udah papa jangan nangis saja. Ngomong. Duduk dulu Kakang Semar. Jadi sebenarnya begini. Makanya bini sama laki kudu sayang kayak begitu. Berarti laki ini tinggalin bini sedih. Lah iya. Coba bapaknya nggak punya anak kecil, apalagi kalau yang punya anak kecil memburu ditinggal sama bini, busuk. Ngenes bagaimana di anaknya siapa yang ngurusin? Gue juga jadi ikut kan. Lu jadi mengganti. Emang masih kuat ngentit mah? Kon kagak udah lemparin sebelum. Jadi udah pakai tawa aja. Ini tinggal kita doang. Pengen kecil ombak. Apa? Mana si mama dong. Mana si gede. Tatang. Gak kuat juga. Lagi naik katanya. Apa sih? Baru ikut. Udah biasa itu mah. Biasa. Jadi bapak teh makanya nangis emak hilang. Sampai di sini bapak minta pertolongan. Kira-kira kalau emang ada yang nyulik, siapa yang nyulik? Kalau emang pergi, siapa yang ngebawa? Cuman juragan yang menjadi harapan bapak, sebab di negara Marta mapan ada yang pintar, ada yang cerdas, juragan Batara Kresna. Kalau juragan yang nanya, udah nggak mungkin juragan Batara Kresna kudu kagak ngasih tahu. Tenang Kakang Semar, bakal paribasa kebahagiaan Kakang Semar adalah kebahagiaan Pandawa Lima. Susahnya Kakang Semar juga susahnya Pandawa Lima. Aduh ayah, sedih. 22 orang. Dia banyak nangis Pak. Iya. Dan jadi nangis aja lah, nggak apa-apa Pak. Panjer baru sejuta ini. Masih banyak yang lain, biarin teman banyak itu berkah. Rezeki mah masing-masing juga ada doanya Imam. Ada pimpinannya kalau banyak-banyak takut. Waktunya mah nggak punya apa-apa. Kita mah alhamdulillah ada berkah. Ada yang ngurukin malam, alhamdulillah malam teh bayaran wayang 80.000. Kakang Semar juga Kakang Batara Kresna coba segera datang dihadap di istana Negama Ara Amarta. Saya butuh bantuan Kakang. Cuma Kakang yang menjadi harapan petunjuk. Buat keluarga kakang Semar. Batara Kresna dipanggil pada Ki Lurah Semar Badanaya maupun dipanggil pada Prabu Dharma Kusuma. Langsung sampai di istana negara Amarta. Wadah, Rai, ini kakang Batara, Rai mohon menghadap. Masuk kakang Batara. Datang datang ada apa ini? Datang datang teman kakak Semar. Saling saling semua. Ada apa ya? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Kakang Semar datang dari Tegal Karang Tumariti sampai di istana negara Amarta. Iya, kakang tahu. Ngan dia teh kehilangan istri ibu Warasuti Ragen. Dia minta petunjuk kakang Batara. Kira-kira sapahnya kebawa ibu Warasuti Ragen atau ibu Warasuti Ragen teh berangkat dari Tegal Karang Tumaritis dengan sengaja. Cuma kakang yang bisa, cuma kakang yang tahu. Apa di langit kakang Semar ibu Warasuti Ragen? Ada kali bangsa 5 jam. Terus bisa kejadian hilang. Tadi mah waktu di Tegal Karang Tumaritis kedatangan tamu ibu Warasuti Ragen teh lagi ngegoreng nasi. Cuma ditinggal sama kakang Semar, padahal mau dikumpulin kecap, telur, kerupuk. Tahu-tahu ada suara ngejerit. Suara ada, orang yang nggak ada. Mana itu kalau kata Nyai Warasuti Ragen maka katanya goreng nasi mau ditaruhin tongkol apa-apa. Tolong juragan, tolong, tolong. Ya baiklah. Batara Kresna melihat ogan lopiannya sendiri. Menurut cerita Batara Kresna melihat ogan lopian di dalam ogan lopian tanpa ada gambaran, gelap itu ogan lopian. Batara Kresna merasa malu sebab nggak bisa ngasih tahu keadaan Warasuti Ragen. Akhirnya Batara Kresna bohong kalau Warasuti Ragen terkuat karena nggak senang. Pada Ki Lurah Semar Badanaya. Ada apa juragan lagi lak lak lok lok? Ih, ada apa kakak? Kalau gitu jangan kita tolongin. Dari apa sebab? Ibu Warasuti Raden berangkat dari Tegal Karang Tumaritis bukan ada yang nyolong, tapi karena nggak sanggup hidup berumah tangga dengan Kakang Semar. Bisa dibilang begitu. Sekarang gini, cakep ada di Warasuti Raden, kaya ada di Warasuti Raden, masih muda lagi Bu Warasuti Raden. Sekarang lakinya.